Hey lo sob, pernah gak sih ngerasa anjing peliharaan kamu seperti cemburu kalau kamu deket sama orang lain? Ternyata, ini bukan cuma perasaan kamu aja loh. Para peneliti dari University of California telah membuktikan bahwa anjing memang bisa merasakan cemburu. Mereka mengamati bagaimana anjing bereaksi saat pemiliknya memberikan perhatian ke objek lain, dan hasilnya mengejutkan. Anjing akan menunjukkan perilaku seperti menyalak, mendorong, atau bahkan mencoba menarik perhatian pemiliknya. Perasaan cemburu ini muncul karena anjing memiliki kecerdasan emosional yang setara dengan anak usia 2-3 tahun. Tapi tenang, rasa cemburu anjing ini sebenarnya bentuk kasih sayang mereka ke kita. Ini menunjukkan betapa kuatnya ikatan antara anjing dan manusia yang sudah terjalin ribuan tahun. Nah, sekarang kamu udah tahu kan kalau anjing juga bisa cemburu? Jangan lupa share video ini ke teman-teman kamu yang punya anjing ya. Like, subscribe, dan sampai ketemu di video berikutnya.